Si Dapa kemana sih? Lah mana saya tahu. Kagak, soalnya dia sekarang jaga kambing nih. Palingan dia sama ceweknya ngelancong. Wah, itu mah doyan tuh kayak pancong. Ya buset, kagak nyambung juga, ngelancong nih malah pancong. Biasaan emang dia, tidur mulu kerjaannya. Ya buset, nggak nyambung juga. Oh iya bos, saya ada cewek cakep nih, mau kenalan nggak? Boleh, mana ceweknya? Buset, dan cewek nyambung. Emang cocok gue sama dia. Lah cocok apaan? Itu ceweknya. Kalau saya cocok sama siapa bos? Ya sama kambing. Buset deh, mau kebo sekalian. Nah itu tepat. Buset deh, gue tekep nih mulutnya biar nggak ngomong. Apa nih emang? Bos, saya tekep mulutnya mau emang. Ya lu ngomong nggak jelas. Lah situ udah ngomong nggak nyambung. Makanya belajar. Belajar apaan? Kagak nyambung juga. Nih kayak gue nih main game. Main game mulu lo. No, kambing belum makan. Dari pagi gue mah belum makan ini. Deh, orang kambing. Lu mau makan enggak, mati mah bodo amat. Menara miring. Apa sih, Sep? Lu tau nggak? Nyungsep. Iya ya, gue heran dah, nggak bisa miring ya? Lah, tahan pakai bambu. Gimana? Di empang no, sono di empang. Emangnya ada? Lah kagak ada, lu dibawa serius aja. Udah tahu kagak lu pakai ngomong. Nah, bos abisnya bikin kesel mulu. Panjang kali bibir. Apa sih ini? Bukan panjang bibir lagi, belum jelas main tebak aja. Panjang kali lebar, Sep. Tuh, ah lu. Panjang kali lebar, di mana lebarnya tuh bibir? Salah lu, orang panjang kali lebar. Buset deh, ini yang bego gua apa dia sih? Ya lu lah, masa gua. Buset deh, dikatain nggak mau lu. Siapa juga orang dikatain juga ogah. Ya dah, gua bener nggak bener juga tetap aja salah. Bukan begitu, Sep. Emang dasar lu nya aja ngomong nggak jelas. Ah, gua isep nih bun-bun lu. Terus emang gua tutut. Tobat dah gua ngomong sama lu. Obat, emang gua sakit. Bodoh dah orang ngomong tobat malah obat. Tobat. Gua bentar bibirnya.